Kinner in de Bach von Karl Räder. De neie Herr Parrer hot verbote, dass die Biebcher un die Mäd, wie des im Dorf vun jeher Mode, minanner baden in de Weed. Sell wär fer gut gezogne Kinner e Schann un ach e großi Sünd. Ich kumm emol an die Bach dohinner. Gnade eich, wann ehr beisamme sin. Am nächschte Samstag gehe viere, genau wie er's gedroht un gsat, do geht er an de Bach spaziere, wo bunt gemischt die Jugend bad. Uf emol ruft's Adjunkte Peter: „De Herr Parrer kummt!“ Un eens, zwee, drei, do waren se nackig, ohne Kläder, verschwunne in die Hecke nei. En kleene Gruppes hot er gfange, s Schmitz-Filpche war's am unnere Dor. Do heeßt's, mitgfange, mitgehange. Er nemmt den kleene Borsch am Ohr. Waren's Mäd un Bube? Ach, verschlache sollt mer eich Chores, schwarz un blo. Herr Parrer, ich kann's gar net sage. Sie waren all schun ausgezoh.